Ber tutwal, ajolo in i Lakwed TV, an ladit Deben i nino matin-ni i program wa me Lwet Lwo. Pud watye i kabedo acel ma kilwongo nyinge ni Fort Bakers Hotel ma nonge i Gons Quarters i Gulu. Wabiloko lok man me tekwaro ma kun nongo watye ka neno kit ma yik pol kare kiyiko kwede i i Acholi. Man kono to mapat pat ma nongo watye ka mito nenone nicakke wa ki i to ma nongo two eni man me akwota, to man ma nongo nge kwota akwota calo two Lubanga eni-ni, to apoya, to nyo ma lukke ki can mogo me gudi eni, to ma kineko aneka. To gwoko nyo pien nek iye dwong romo bedo cawa kede kicelo ki muduku, ca mukene gwoko nyo kitongo ki panga, ca mukene gwoko nyo kiwolo awola weng wan wabineno kit ma nongo yikke woto kwede. Ci dong kit ma ceng jwi kacel ki ladit okalo mac en bitittiwa madwong ma lukke ki kit ma jami ego-ni timme kwede. Lok me to ki ik tye pat pat i Acholi. Acholi pol pa dano ma wan Acholi bene pol pa dano kit me bedo i kem oweko wi dano owil ki kit ma Acholi onongo timo kwede madwong dano wigi owilo ci oweko wil wic eni okelo peko i gang oweko dano kitye ka yiko ata ma ka ineno kombeddi inongo to mukene ma omyero pe obed ka nwone i dog gang, to nwone, to nwone, kiyiko yik ma pe rwatte i gang. Wan watye ki kwai to mapapat ki yik bene mapapat iye. Acholi ma amito acholi luwota guwiny lokki maber, guti kwede i dog ganggi wek olo rwom me cen i dog gang odok piny ki rwom ma medde malo omedde. En aye labolle to man ma kilwongo ni to apoya-ni. To apoya ka dano oto ma lapoya kit ma kome apoya dwong ada-ni, dano omak lokki Ka pe kilubo procedure-ne, apoya obukobo dok kobo. Ineno? Dano ma wiye onywene ka oto i gang, omyero kikwany dyel, kinek dyel i caa me yikone. Ka kingolo dyel ci kikwanyo acwiny dyel-li. Kare ma kibiyiko, Kiketo acwiny dyelle i doge, ka kiboyo doge-ni ma nongo acwiny dyelle tye iye. Te lokke ni apoya myero pe okob i kom ngat okene i gang kenyo. Ci kit ma kitimo kwede to me apoya weko i gang enoni dong apoya pe medde gik i kom ngat acel-li. Ento dano oto ki apoya in iyiko ma pe itimo kwer ma yang ludito ka otimo wek apoya gik-ki, to apoya dok bino dok poto i kom ngat okene. Ok, ket cung manok. Amyero waniango maber wun ma wutye neno Lakwed TV. Iwayi to apoya. To apoya li eno ni kong waketi ni onyo kineko aneka ma mere pe gwoko nyo apoyane ni en oneko. Ngat eni gwoko nyo amito ami labolle i mwaka mo lapoya mo kibigoyo onongo kingeyo ni lakwo ento onongo pe lakwo ci kigoyo paka ocito ci to eni kineko aneka. Eno ni kineko aneka. Eno ni tye iye jami aryo. Ngat ma oneko ni i kakane apoya obucakke iye. In ineko lapoya, apoya dong cito cako i kakani. Ka ineko langolo, langolo-ni dong wun dong wucako nywalone i gangwu. Wek jami-ni pe otimme, en aye ka cing ocer in ineko lapoya omyero kicul kwone-o, ci jamine gik. Ento in pe ingeyo kaka pa lapoya-ni, Yet ento ineko apoya ni bino ki cenne, dano myero otik bedo ka po i dyekal eno-ni ci gito ka to apoya. Kipo, kito, nyo ka ipo, in icito kigoyi i yo kunu kineki. meno wii onywene, ito calo en. Ok. Ber, di iromo medde ki ka ma onongo ajuki iye. Eyo. En aye ka ngat muto ma wiye onywene ki i dye gang, kineko dyel, ci kikwanyo acwiny romo kiketo i doge, kitweyo ka giyike kwede. Apoya i gang eni pe obinya. Acwiny luwota ki jo ma giwinyo guniang man. Aa, to man ma dano kwoto, kwoto i kom dano, ci dano to-ni, akwota kit me yikone, akwota ka dano okwot, kitongo ot, kitongo but ot kit-ni, ka kiwoto lyel ki i kom ot, ka jo mukene cako cweyone, ka dano eni gitero gicito kiyiko. Ce pe wutimo kit enoni, pe kitongo bur ot, kom ot ka kiwote mapat ki i doggola. Ee, dano ma wok ki i doggola eni weng gin obilubogi. Ineno we? En nino tone ma oto ka kwotone myero owok i ka mapat, pe ki ka ma dano ma komgi yot wok iye, ka kicito kitero i bur. Ee, meno, meno kit ma kiyiko kwede dano ma onongo okwoto akwota. Ci inen papatte dong ocako bedo tye wai. Atye ka nene. Aya. Ok. Ah, man no ah, amito in ma itye ka neno wa i Lakwed TV omyero inen ni ah, peny ma megi ico cucut pien ni ladit-ti tye ki lok madwong ma luke en ki lok ah, lok me tekwaro en man ma watye ka lokone boti ni. To man ma ka calo ca mukene lut kot aye ogoyo dano. Lut kot ka ogoyo dano me namba acel ma peya kadi dano oto i dyekal, kitingo lyel enoni kiringo kwede i kulu. Ka kio ki dano i kulu ma nongo oto-ni, ci kicito kipyelo i pii ci nongo wiye odug woko. Ka kipyelo i pii bedo dakika manok ci rec, rec macalo onina obebino ka maleng. So ka rec obino ka maleng, omyero obed careful me mako rec-cio. Tek pe omako rec-ci dano-ni pe obuciri. Man dano myero onge maber kit ma to tone kwede. Ma nyuto mogo lukot mogo en jo mogo ma lukot goyogi ca mukene nongo bene pud gitye makwo. Ee, kiyiko i miri kumeno. Ka lukot ogoyo dano, Omyero kiting dano eni kilar kwede kulu. Ka kicito kiluto kome i pii, ka mukene kore ni kiweko dong woko. Ka kiluto ci rec obibino. Ento nongo dano ringo cito ka tero dano-ni, nongo ki kany kipoko ngat acel ka ringo ka cito ka yenyo okuto lacari. Okuto man ma kilwongo ni lacari-ni, laktar. Tek tek rec okati ma onina mo okati ma kadi i wang it. Onino ebino. Teke onino okete ma bedo mama momo, myero obed ki, ki bab mo nyo aduku mo me ceyo onino nio. Ka kiceyo onino ni likwic, aya onino eno ni omyero kirwak okuto lacari i kome i kwer pa ngat a kot ogoyo ni. Ka laco ci kirwako okuto lacari i kom onino ni atir atir lirwat, lirwat, lirwat gi adek ci kibole i pii. Kicomo acoma i kome Eh, ci. kicomo donyo, kicomo donyo oko kite ni. Nyig adek. Nyig adek. Ci dong kiweko cito. Ke bolo i pii wek ocito. Ka ka onino-ni ocito pap, bedo dakika manok, latwo-ni obijiro cut. Ee. Ka ojiro, obucako ngoko jami ma kot ogoye ci opiko i iye-ni. Labolle calo mogo ogwal pokgi matino, nongo opiko iye. Ento kot goye nongo opiko ogwal poke iyi dwong. Ci en in ingokke dong icako ngoko mogo ogwal pokgi. Ineno we? Meno gin ango ma gin ango ma nongo kot dong otimo? So ka pe kiteri i kulu pe tye kwo. Meno to me lut kot. Dong ka ito ma kiketo ci onino ca. Lukot obedo tango tango. Tango en a ki i pii, a ki i kulu. So ka ogoyi Ma pe dong onina ca mako loyo dano, te lokke ni dano-ni dong dong tipone pe obidwogo, obito matwal. Kitingo, kimito myero kicit kiyik i dog kulu. Ka iyiko gang lutkot ma itoro lyel tye lipim, kot obibino goyo dano eni woto woko. Ineno? Lyel en kite kiyido ki man ni, kot obidugo ci ogoyo lyel eno ni tap ci owoto lato bolo wa i wi cere. Ok. Ineno? Aya ka adwoki manok. Ket-ti kong wek acak ki lapeny. Kot bene romo goyo dano i dog kulu? Goyo. Ci ka dong kote eno ogoyi i dog kulu ko? Eh, ka kot ogoyi i dog kulu ma dano tye, eh, myero gicak timo ngo ma kiwacci? Dano ca gubin kitingi kiluto komi ka mukene i pii. Ci ka kibed ma nongo kiyubbe pi, pi kuro recce bukati-ni, onina-ni, ci wek kiyuto. Ah, ok. Ineno? Dok peny mukene tye ni, Ka ce inen gwoko nyo kot ogoyi, ento ca ma kot goyi-ni nongo gwok itye keni, ngat mo muniang nongo ni kot aye ogoyi, ma dong dano obino lacen, gwoko nyo tye alama mo ma nyuto nongo ni kot aye ogoyo in? A Kot ka ogoyo dano, more ki kite nongo owil kwede, ki mucce ma mucce tuc-ci, dano to waci kot ogoyo dano. Ee, kot ogoyo dano. Ne. Ci ngat moni nen ni jo mukene romo wacci ee, gino mo kot ogoyo tung akaca. Ee, wan oneno kot otimme tung kaca mapat. Ineno? Pien ni kot ka goyo dano kiwacci bino ki pene. Pene bino ni lyo ka goyo gin moni ka ringo doko kede malo. Ineno? Ee. Ci ee, ka kot dong ogoyi, Rec-ci pe gimako, ito oko, kitingi gikeli gang, cik tye ni kiciiki i dog kulu. Aya cik mukene manyen, citayil ma dano dok onongo manyen, dano ka kot ogoyo, myero dano owiny, pe icanne dong ka tero danni i kulu kit ma con dano timo-ni. In iik gang, ento ka iiko gang, nyo kinyon lobo opongo i dog ngom me dyekal-li. Lobo lyel odong i, lobo lyel odong i pimi pe kijub, kiya lobo lyel odong omak area malaco weng obedo marom ma pe kot romo neno ni eni aye lyel wek dok odug ogo dong ngaye. Ento teke itoro lyel ocudo kite bene dugo goyo cut ka kenyo ento ka iyiko area me dog kulu pe dong o iye. Ineno? Angeyo tekwaro lac bene ca mukene inongo ni nongo mogo jo ma gitye yung i Madupe ka ca gitimo i yo mapat. Yung i Lamogi kany nongo gitimo kita i yo mapat. Yung bene ka moni bene nongo kitimo i yo mapat. An i kare ma abiloko ki ladit mo i kare mukato angec, ladit-ti obiwacca ni Ka kiyiko, kiyiko en i dog kulu, ci kipito lagada rumo dano ma kot ogoyo. En eno-ni kipito pi alama, lagada ma kipito eno-ni ticce nying ticce pe, ento in ka icito inongo lagada tye, Meno kit ma acwali dong guyubo ni lagada-ni weko kingeyo ni dano ma kiyiko kany-nyi kot aye ogoyo. Pien dano ma kiyiko i lum tyen danne type pe pol. Mono pa kot eno aya dano ma nongo oto ki to Rubanga, to Rubanga, to Rubanga ma turo kom dano-ni pe kiyiko gang. Kilwongo en gin ajwaki ma nongo gin gubano jok Rubanga i komgi-ni, gibino ki panga. To Rubanga en aye man en ma nongo waketi pien Ma turo di nge dano-ni, ee, nyo gulo pyeri, ee, onyo dengo kori. Ento en dano ma oto ma tye ki kodi two eno-ni, dano-ni eno-ni pe kiyiko gang. Danne kilwongo ajwaki ma gin gitye ki jok Rubanga i komgi. Mo kidi dong two mapat en aye oneko. Ento tek oto ma tye ki meno. Eyo. Kilwongo ajwaka ma tye ki jok Rubanga i kome. En aye gin bino cok adek nyo angwen nyo dano aryo ka dano peke. Ci jo-ni eni jok bino i komgi nongo gitye ki panga mabit. I ot, ka jo eni cako gingido ngat enoni ki panga ni rap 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 ki jok i komgi, kingido weng, wun ma wutye woko ni wuwinyo ka kite gitongo kwede ki panga, tongo ngute kany otap, tongo bade kany ingido, tongo ingido into pieces ci nongo agulu tye kit man. En nongo pud jok ca tye i kome oyide i kome-ni, coko ringo-ni weng packing me i agulu wa ki uci weng. Ka ki, ka kinongo laum, kiumo ki wiye-o. Ka kiumo ki wiye, i cano cut, nongo gudunyo lak panga weng ki ngoyogi ki bongo mukene ma kiketo i wiye kunnu. Aya, ka dong gin jok a i komgi, ka dong gitingo agulu-ni ki giketo nyo gwok i te lela, ee, ci kiloro gitero wa i dye kulu, nyo kiloro gitero i bunga ka kulu bor, ci kio i te yat mo madit, gicito gicibo agulu-ni eno ma kiumo wiye-ni i te yat eno-ni. Pi man oweko ka in ineno iwoto i lum, inongo agulu mo tye i te yat, agulu pe el ata, mukene bene inongo ka kitongo kom biye ci kiyiko iye, kic kic mogo donyo woko i wange ka kenyo cito keto petene i kom dano-ni eno-ni. En oweko cik-ki wacci kic ma tye i kom biye pe etot ata, pien ni mogo nongo kiyiko kodi dano eno i biye eno-ni. Ci kic dong onongo en lain ma yang kitongo-ni owur wur, dong twolo twolo donyo cito nongo ni agulu tye piny, Dong bedo keny ci icako neno kic dong kati dong ki i kom bye. Ci kipwonyo wan lutino yang ni kic ma inongo i kom bye pe itot ata. Ca mukene icito i o inongo agulu ca ki cogo dano tye ni wak wa kukoto wiye ci dugo peko i komi. Ok. Mito bene acwal lapeny eni ni, iwaco ni kinongo ajwaka adek. Adek mo onyo ka peke kadi aryo. Ok. Ento nongo gin bene gitye ki, gin bene iwaci nongo myero gubed en ki two Rubanga i komgi? Gin nongo tye ki jok Rubanga ma kiwero i komgi, gin gitye ki ajwakane. Ok. So gin aye dong gin, jo ma tye ki jok aye gin yiko dano-ni. Myero kong ka jok obino i kome calo an i cawa-ni, akwanyo panga ci acako ngido lyel-li rap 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 weng nongo jok tye i koma. Angido weng ci acoko apaking i agulu weng. Acokke apaking i agulu aumo wiye aketo gin-nu weng. Aya, ka dong abedo mot ma jok opye, nongo adunyo leb gin-nu weng ki jok. Ka jok opye dong, an dong atingo agulli waketo i te lela dong wot. Ma nyoti ka inen kit ma kinini dong ajwaki nok-ki. Ka inen to ma ka ma eni otone, ma nyoti pe dong tye kit yo mo ma ca mukene pien wek kinong ajwaka adek bene kong kong kinini nongo ajwaka acel mo keken pe yot tutwal. Ka peke, kadi ngat acel keken jok biyito i kome biongiro dano weng. Meno kit me yik mukene. Meno ni. Ya, eni ange ni wan wabineno matute, wabiwinyo madwonge i nino ma lacen. Man kobedo watye ka wot wiye wiye, ci nino mo ka inen wayubo, wan kacel ki ladit, an kacel ki ladit Okalmac, wabimiyo detail madit makato. Kun nongo ca mukene wabibedo ka demonstrating jamine mogo kit ma kitimo kwede. Man nongo demonstration ka i leb Acholi nongo yaro ka maleng kit ma gin moni kitimo kwede ko. Eyo, apwoyo matek.